Trend Alert ku Tessa Peters. Para e sekshon di moda nos ta enkantá kumins'el ku un tip total for di e asesorio pa e bisti i kon nos kombin'el. Moda, moda. Esaki ta e momento pa dress up bo mama manera un reina cu e ta, pa luci y bria riba su dia. Y e lugar pa logra esaki definitivamente ta INU, den Calula Mall na Tanki Leendert. Vooral e mamanan young y moderno lo aprecia un outfit fabuloso p'e dia aki. For di e spring collection bo por match un skinny jeans colorido cu imprenta floral, cu ta complimenta n'un manera fabuloso cu un crop top di canchi y color vibrante y solido pa trece e balansa den e totalidad. Agrega accesorios irresistibel pa sea upscale of downscale bo creacion. Un otro opcion den imprenta floral ta un bisti strapless, beyisimo, simpel y elegante casual. Y, naturalmente, ideal pa e brunch di djadomingo. Sinembargo, un outfit manera esaki ku ta konsistí di un short kombiná ku e blusa floral di dilanti sólido patras por tin e mesun efekto impaktante pa e okashon speshal. Super edgy, super trendy i fantástiko! Ideal pa tur okashon, dependiendo di e asesoriosnan di bo gusto. Mientras tanto bo por hòrta tur sort di atenshon den e bisti aki, simplemente breathtaking. Kompleto ku e koyar, bangles i sapato divino ku ta optenibel na INU. E kolekshon di INU ta ekstenso pa dress up e mamanan yòn i esunnan di mas edat tambe, di small te ku extra large. I tambe pa esnan ku un budget modesto, no panic, pasobra INU tin un selekshon ekstenso i rikísimo di body splash, body lotion i shower gel, optenibel lòs pa krea bo mesun gift box speshal ku e fragansia dushi ku bo mama ta gusta. I ku un sale andando, bo por probechá awor di deskuento di 25 te ku 75%. Speshal p'e dia aki, INU den Kalula Mall na Tanki Leendert ta habri tur dia di dies or di meinta te ocho or di anochi i extra riba djadumingo di nuebe or te ku tres or pa last minute shoppers. Trend Alert ku Tessa Peters.